simkhawm dia. I vekpi-in simkhawm ni maw, khat, nih, thum. Paunak a lian 3, a neu 5, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Khatvei lai, Paunak a lian 3, a neu 5. Sim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Khatvei lai ci lai ni maw. Paunak a lian 3, a neu 5, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Ina, hih Lai Siangtho mun pen, kei ading ka mutu Lai Siangtho mun khat maw. Ina, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in ci, kici ziauziau napi ina i lungsim khempeuh tawh i muan loh hun tam lua maw. Ina, hih tawh kisai ina tawmno cik khat kikum leng cih maw, tuni tak ading ina ken kong teel hi. Ina, nambat khatna mete hih tawh kisai ina i chet thum ina maw, i kikum leng ut ding maw. Na lungsim khempeuh tawh, lungsim khempeuh tawh kua muang ding, Topa muang ding ina, i bang suang lo ding, i theihna suang lo ding cih maw. In tua nam thum maw, lungsim khempeuh a cih leh, Topa muan ding le i theihna suan lo ding cih maw, tua nam thum kikum khawm nuam hang ina. Nambat khatna mete, a nung lam ci ding maw, hih sentence nauh sung lam pan maw, gen nuam hang ina, bang hiam cih leh, nang theihna suang kei in ci maw. Mihingte i nuntakna sungah, kei a kipan mete, i theihna i suan hun tam lua. Na khat peuhpeuh hi leh, khangnote bang hi leh mete i theihna i suan nak tam hi ven, i thahat laitak a cina thei lo ding khawng kisa mete. Tua ciang i nu i pa khawng, ahi zong i nasep, i khasumte i theihna i suan tam lua mete. Ina, i Khristian nuntakna sungah i theihna i suan hang ci ding maw, Pasian ading sem kisa mahmah napi ina i theihna i suan khak pen nak tam lua. Gentehna ina ko khangnote bang mete, ina, i pawlpi sungah kizatna cih ciang i kipiakkhiatna, kipiakkhiat theihna kipiakkhiat napi ina, a hiang, kei bang hi leh ka kingaihsut hun tam maw, i theihna i suan hun tam lua e. Khangno ko makaite bang ci pak ni maw. Na khat peuhpeuh hi leh, bang a ia, vai khat peuhpeuh hi leh khangnote, khangnote ci hong ki-ak uh napi in, a bang hang khangnote, tua ci hong kici den a le ci, a nung lamah ei le ei ki bang ci dia, ki remind na ci ding maw, ki en kik ina, i hehsuak hun tam mahmah e maw. Bang hang hehsuak hiam cih leh tua pen khat en, ei hi hih theihna pen suang kha lua i hih ciangah a heh e. Taktak cih leh ei hih theihna suang kei peuh leng pen i heh nading om lo maw. Ina, i sepna khat peuhpeuh ah, i Pasian minthan nading ina i sep taktak pen bang om ahi hiam mate, i theihna suang lo a Pasian na i sepna bang om ahi hiam cih maw, tua i kiphawksak le kidong nuam masa hang maw, kei le kei zong ka kidotna hi cih maw. Ina, hih tawh kisai ina Lai Siangtho i example ding khat ina mete, Jonah nuntakna en nuam pak hang mete. Jonah ina bang hiam cih leh, Jonah a lian 1 a neu 1 le 2 sungah en leng pen, Jonah pen Pasian ina, i theihsa mah bang ina, i Nineveh khua mete, i Pasian thu gen dinga sawl ina, ahi zong amah ina bang ci, thumang lo ina, i ua lamah, banga, Tarsis khua lamah mete, tai, ama thu a tai. Tua a taina hanga bang thuak hiam cih leh, lampi ah, tui tungah mete, ama bek hi lo, thu um lo mite ina zong mete, i tembaw buppi ina haksatna a thuakna mete, in ama hanga Pasian mipa khat a thuman lohna, ama i hih theihna a suanna hanga mete, i tembaw bup, mi bup ina, amah tawh a kisai, amah tawh a kizom kha bup ina, i haksatna a thuakna maw, tua kimu thei mete, ei nuntakna zong, ei hihna i suan khak, Pasian i hih hih ding, hih pen thupi ei cih tel ngingen napi ina i hih loh khakna hanga mete, ei tawh kisai, i innkuanpihte maw, i kim i pam a, i nasep i lawm le gualte maw, ina haksatna a thuak kha a om hiam cih khat maw, tua i kikum nuam hang maw, i kigen nuam hang maw, tua ciang ina, i nihna bang hiam cih leh, i lungsim khempeuh tawh Topa muan ding maw. Nihna lungsim khempeuh tawh Topa muan ding cih ciang ina, lungsim khempeuh ci ina, i hih kammal pen, i lungsim khempeuh ci, a bang khempeuh, lungsim khempeuh cih ciang bang a cihna, i tua hih teng khempeuh, hih teng khempeuh cih la muh theih cih la hi lo mete i lungsim pen. Ina nung kuma i sia Hallelujah sum ina lungsim khempeuh tawh Topa it ding a cih ciang, Topa zong ding a cih ciang, bang hiam cih leh muh dong zong ding hi ziau a cih dan a mete. Lungsim khempeuh tawh it ding ahih leh zong i muh dong mah, i it, itna ngah i kisak dong mah. Ahih kei leh lungsim khempeuh tawh Topa muang ding i cih leh zong tua i muan ding pen i theih cian dong mah mete. A zong i hih leh zong i zon i ngah dong mah. Ahi kei leh, bangci ding hia, i lungsim i hihna khempeuh tawh mete ama tungah i kingak ngeungeuna, siapa cih dan mah a, i muh dong, i ngah dong mah i zonna pen i lungsim khempeuh hi maw. Tua ina tua etkak nading ina mete, Lai Siangtho, Maka a lian 12, a neu 44na maw. Maka a lian 12, a neu 44na sunga, meigongnu hi sumpiakna maw. Meigongnu ina, Topa Jesu ina, biakinn sungah mete, mihaute na sum tampi khia ina, meigongnu ina pen, banga sum pek tang nih bek khia a cih pen Topa Jesu ina bang na ci hiam cih leh, mite khempeuh sang ina hih meigongnu sum khiat pen tamzaw hi ci maw. In, sum le pai a en ding hi leng pen hih meigongnu ina pen sum pek nih bek a neih pen zong a vak piakhia maw. In, hih piakkhiatna lamah hi lo zaw ina, Lai Siangtho mun tua mun pen hehpihna tawh projector ten zong thu sak pak le mete. Maka a lian 12. A kithu thei a le zong thu sak kawm pak leu cin maw. In ken kei a sungah ong sim pak ning ina maw. Bang hang hiam cih leh a dangte in a neihval a lamval sung pan un a khia uh ahi hi. Ahi zongin amah zawng mahmah napi-in ama kivak nading nangawn sit loin a neih khempeuh a khia khin ahi hi a ci hi ci maw. Ama kivak nading nangawn sit loin a neih khempeuh a khia khin ahi hi ci. In hih sum le pai ciang bek hi lo, ama kivak nading khempeuh ci maw. In hih pen, Manglai a siam ngawp bel hi sam kei hang ina, Manglai version, NIV version ah maw, hoih ka sak mahmahna khat, wa tak tengah kithu mete, sama hih pen, NIV pen tawh hi leh, usiang. Ok, phamawh kei, phamawh kei, hih pen zong maw. In Manglai sungah hi leh pen, put in everything ci maw, kei etna sungah hi leh, put in everything, but she had all to live on ci. Ka gen nopna maw, a nuntak theih nadinga na khempeuh khia khin ci e. Hih sungah zong bel kician mahmah maw ina. Nuntak theih nadinga na khempeuh khia khin ci ciang meigong hi lailai ciah mete, ama hi a thahatna teng khempeuh zong ua sungah khia khin. A cihna a lungsim khempeuh, Pasian in kei hong huh lel ding hi, Pasian ka muanna hi cih khat maw. Sum pek tang nih nei ci, tang khat khia in tang khat pen koih lai le zong pen ama dinga bangmah tham hi lo maw. In, ahi zongah a vekpi a khia khin ci, a sum bek hi lo a, a vekpi a nuntak theih nading khempeuh khia khin hi a cihna maw. In a tungah verse 30na maw, verse 30na zong thukham lian pen sungah zong i kiat ina, Topa na Pasian uh, na lungsim khempeuh, nuntakna khempeuh, pilna khempeuh, thahatna khempeuh tawh it ding a cih maw. Tua a tungah ki-at ina, hih lai-ah khempeuh a cihna pen hih meigongnu lak khia sa mahmah ing maw. In, ei i nuntakna zong banga Solomon ina Paunak a lian 3 tua i bulphuhna Paunak a lian 3 a neu 5na sungah lungsim khempeuh tawh Topa muang un a cih mete. In tua dan mah a ei zong i lungsim khempeuh, i hihna khempeuh tawh mete Topa i muan theih a, i hihna khempeuh Topa sung mah i khiat ding maw. Tua i kigen nuam hang ina, tua ciang ina, i khat leuleu ah bang hiam cih leh Hannah nuntakna maw, Hannah nuntakna zong i gen nuam hang maw. Samuel masa lian 1 a neu 15na ah, i Hannah pen i theihtheihsa mete, Hannah nuntakna zong bang hiam cih leh Hannah ina mete ta nei thei lo mete, ta nei thei lo ina, ama hi lawmpa Elkanah ina zi nih nei ina, a zi khat pen Peninnah ina ta nei ina, a hiang Hannah in nei lo. A hiang Elkanah in pen Hannah pen it zaw, a it zaw khanga ta nei lo i cianga a zi Peninnah ina pen simmawh den mete, simmawh den ina bang ci hiam cih leh, Hannah pen a lungtang na sa lua ina, Pasian tungah a lungsim khempeuh sungkhia ina, Siampi Eli in ah nang zukham na hiam ci liang mete, ahi zongin ah Hannah in bang na ci hiam cih leh, kei a lungkham mahmah, lungkhamna a nei numei hing, i zu le sa a ne hi keng mete, ka lungsim khempeuh Topa mai-ah ka sungkhia hi ci e maw. In ah Topa a muanna le Topa tungah a lungsim khempeuh a sunkhiatna maw, tua Topa in ah a dawnna maw, i tua kimu thei maw. In ah hih Paunak a lian 3 a neu 5na zong mete, Solomon in ah bang na ci hiam cih leh, i pilna nei i hih manin ah Topa na muang un zong ci lo maw. I sum le pai tawmkhat nei i hih manin ah Topa na muang un zong ci lo. Amah pen leitungah a pil penpen, a siam penpen hi napi in ah lungsim khempeuh tawh Topa na muang un ci mete. Topa pen eite a dingah mete, i mailam Hannah bang hi leh zong mete, i a mai a lungsim khempeuh sungkhia, a hihna khempeuh sungkhia in ah mete Topa i muan, a muan, i thu ngen in ah mete Topa a muanna maw. Tua ei hih lai-ah mete, i a paikhawm mimal kim in ah mete, ei zong i lungsim khempeuh tawh Topa muang a maw, i hihna khempeuh tawh Topa muang a, ei theihna i suan loh ding maw. In tua hong gen nuam ing maw. In bang a, khat hong gen lai bak leng, scholar te khat in ah mete, i Pasian in ah mete, i na khempeuh a khut sungah kem hi ci, i bang a, Mangpau hong gen belbul sin leng maw. I God hold everything in his hand, including yesterday failure, today challenges, and tomorrow surprise ci e maw. Pasian in ah na khempeuh pen a khut sungah kem. I zani a mete, i launate ahi zong, tuni a i challenge mete, hong tonate ahi zong, mailam ah mete hong piang ding, hong surprise sak thu le la khat peuhpeuh khempeuh zong Topa in ah a khut sungah kem khin hi ci maw. In ah eite zong mete, tu laitak mete, i haksatnate, i Malaysia leitangah bang mete, a haksa lo om lo ding, tu laitak bang hi leh launa vive mete, thu le la tampi tak ging. Ahi zongin ah tua teng khempeuh, thu le la tampi takte khempeuh pen a kem pen Pasian mete. In i bang a, under the sky there is no nothing ci mete. I van khuampi sung nuai-ah mete, i a kikhel lo bangmah om lo ci e. Hih thugingte khempeuh pen hong piang ding, hong piang lelsa ding, a piangpiang lel ding mete na khempeuh hi. I haksatna ahi zong, i gal kidona ahi zong na khempeuh pen a piang ding hi. Ahi zongin ah mete tuate sungah i Topa mah muang a mete, i lungsim khempeuh, i thahatna khempeuh tawh maw, Topa i muan ding, tua pen ei a dingah i hamphatna penpen le Topa sung mah lungnopna maw, a kicing om ahihna maw, i Hannah tungtawn ahi zongin ah mete, tua i tuni takin ah mete, i kigen nuam hi hang maw. In i khangnote diakdiak bang mete, i theihnate khat veivei ciang kisuangkhial lua, kei nuntakna mahmah zong mete, i Pasian ka um, ka um ci napi in ka theihna ka suan nak tam lua e maw. Topa aw, tu ciang dong ka nuntakna bang hi leh, i tukum bang hi leh, tuni ciang dong mete kha thak sungah Topa in hong tunpih in ah, i hih ciang ka tun theihna pen tukum maw, Topa hang hi, nungdam hi leh bel, ei theihna kisuang kha lua e maw. In ah tukum bang diakdiak, i lo uah, i bang a, nuntak zawh nading bang tha kinei ahi zongin ah, Topa aw, nang kong muang hi ci tinten e maw. Ahi hang tun kha 8 kha bang hi ta maw, Topa hoih dan maw, Topa pen, Topa sungah i khamuanna, Topa sungah i lungdopna, daihna khempeuh kicing hi cih maw, tua i hong gen leh hih Lai Siangtho tungtawn in ah mete, i vekpi tha kipiakna ci ding maw, kei le kei tha ka kipiakna hi zong mete, hih lai-ah hong paikhawm mimal kim tungah maw, i Topa pen muanhuai in ah, i Topa sungah daihna, lungnopna khempeuh kicing hi cih maw. Tua tawh, tua teng hong gen ing ei leh, genkhelh a om leh mawhmaina teng pian lan a hoih sunsun me, mede a om a leh, i vekpi a dingin ah Topa in i tantek a ding thupha hong hisak hen aw. Lungdam ei leh. Manpha ei mete. In ah i vekpi in ah, Pasian min phat ding kiging ta hia leh. Pasian min phat ding kiging ta hia. I omna panin ah dingto in ah mete. Eite pen Pasian muang a, haksatna bangbang hong tung zong mete, lungkhamna bangbang hong tung zong, Pasian muang a lungdamna tawh Topa phat dingte hi hang. Amen. Lai Siangtho mun khat simkhawm ni maw. A nging lala in sim ni aw. One, two, three. Late nambat 28, tang 7na. Topa in ka hatna le ka lum hi a, ka lungsim in amah muang hi. Tua ahih manin kei hong kihu a, ka lungsim nuamin diang a, ka lasakna tawh ama tungah lungdamna ka pia hi. Amen. Khatvei halleluiah cin khatvei awng khawm lai ni maw? Khat, nih, thum. Halleluiah. Amen, amen, amen. Topa i muanna tawh lungdamna biakpiakna pia khawm ni. Amen. Wandering into the night, one thing I pray to hide, this world is so despicable. I try with all my might, but I just can't win the fight. I'm slowly drifting, a vagabond. And just when I ran out of road, I met a man I didn't know, and he told me that I was not alone. He picked me up, he turned me round, placed my feet on solid ground. I thank the Master, I thank the Savior, because He healed my heart, He changed my name. Forever free, I'm not the same. I thank the Master, I thank the Savior, I thank God. I cannot deny what I see, but no choice but to believe. My love for money, like as is in way. So, so long to my old friends. Burden and bitterness, you can just keep moving. Now you are welcome. remember what I was doing before I met you. I've been captivated by the love that saved me. I'm in love. I cannot remember what I was doing before I met you. I've been captivated by the love that saved me. I'm in love. I cannot remember what I was doing before I met you. I've been captivated by the love that saved me. I'm in love. I cannot remember what I was doing before I met you. I've been captivated. You pick me up, pick me up. You treat me wrong, lay my feet on solid rock. I thank the Master, I thank the Savior, because He healed my heart, He changed my name, forever free, I'm not the same. I thank the Master, I thank the Savior, I'm changed. Hallelujah. Oh, I thank God. Lungdam Topa. Na khempeuh hong sepsak Topa. Hallelujah. Hallelujah. Topa hoihnate khatvei lungngai khawm ni. I kim i pam ah lungkhamna sinkhamna bek om mah taleh i Topa hoihna kikhel ngei kei. Hallelujah. Oh. Oh Lord, my God, when I in awesome wonder consider all the worlds thy hand hath made, I see the stars, I hear the rolling thunder. Thy power throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou Topa i itna tuni i kam mahmah pan pulak khawm ni. Oh, how I love you, Jesus, I love you. Oh, how I love you. Oh, how I love you, Jesus, I love you. Oh, how I love you. My whole life for your glory, my whole world for you only, everything for the honor of your name. If my death there is calling, let it be of you only, everything for the honor of your name. Oh, how I love you. Oh, how I love you, Jesus, I love you. Oh, how I love you. Oh, how I love you, Jesus, I love you. Nisimin i nuntakna i gamtatna tawh ama lim le mel sun dinga Topan eite hong deih masa ahi hi. Tuni takin a khatvei ki-ap khawm ni. Nisimin i gamtatna ah, i nuntakna ah, ei gamtat dan mite in hong muh ciang i Topa Jesu a mu mah ding. My whole life for your glory, my whole world for you only, everything for the honor of Topa, ka kampau ka mukpaute, ka khut ka khete nangma minthan nadingin thathau hong nilin cina Topa tungah ki-ap khawm ni. Of you only, everything for the honor of your name. My whole life for your glory, my whole world for you only, everything for the honor of your name. If my death there is calling, let it be of Pasian nangmah kong phat khak manin lungdam ung Topa. Kicing lopi mah Topa nangmah adingin Topa Pasian ka hihna khempeuh vuah nangmah nong ompihnate nong ngahsak a Topa. Aw mi kim tungah nangmah itnate nong kilaksak manin nangmah tungah lungdam thu kong ko uh hi. Aw Pa Pasian nangmah hangin lungdam ung Topa. Aw kote adingin a sia hong gelsak ngei lo Topa. Aw hih lai mun sanah hong pai in a tate mimal khat kim ciat in Topa. Aw kote nuntakna mahmah tawh Topa nangmah lim le mel a lakkhia zo dingin a tate thupha hong pia ngiat ta in. Phatna biakpiakna sungah hong ompih Kha Siangtho aw nangmah tungah lungdam thu kong ko uh hi. Den ciangin ka zak dik mun a kammalte ahi zong Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Nangmah hong kithuahpih ngiat ta la, nangmah ompihna a thakin hong ngahsak ngiat ta in. Hun khempeuh hih tan ciang nong gualzawhpihnate hangin lungdam thu ko kawmin ka neih lai hun le vaite khempeuh nangmah khut kong muan huai sungah Jesu min khat bek suan hehpihna phatin thu ngenin kong kiap uh hi. Vanglian kong biak Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Le worship sungah nuamtaka hong makaih Pasian Kha Siangtho pahtawi in khut beng ziahziah phot ni le. Pasian hoihna pulak masa ni na. Pasian maipha ngahpa ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun hong tung den hi ci ni maw, thum vei. Khat, nih, thum. Pasian maipha ngahpa ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun hong tung den hi. Pasian maipha ngahpa ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun hong tung den hi. Pasian maipha ngahpa ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun hong tung den hi. Amen. Tuni tak ei teng cidam taka biakinn i tun theihna pen a ngeina bang hi loin mate Pasian hong hehpihna hang bekbek ahihna mipil khat in ah bang na gen hiam cih leh, cidamna i manphat zia na theih nop leh zato ah va pai inla, suahtakna i thupit zia na theih nop leh thong sungah va pai in ci. Ka gen, i gen nopna hih ei pen hih dana i om mawkmawk pen a ngeina dana kituat kha pahpah e maw. Zato khawng thong sung khawng i tun taktak cianga cidamna khawng i suahtakna i khawng i manphatna pen kiphawk sansan e maw. Tua dan hi loin tun ei teng mahmah tu mahmah in a phawk thei ngiat dingin mimal kim Pasian thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah Pasian tungah lungdam ko khatvei ko khawm lai ni maw. Topa aw lungdam lua ing ci-in ah thumvei mah ci khawm ni maw. Topa aw lungdam lua ing. Topa aw lungdam lua ing. Topa aw lungdam lua ing. Amen. Amen. Kha le tua masan maithak muakna nei ni na, ZCA biakinn ah khatvei kikhopna a om leh hehpihna tawh hong dinsak un maw. Khatvei kikhopnate khat zong om lo maw. Topa thupha hi, biakinn a tungtung ei teng nasia mahmah ang ei. A masa in ah thuzaksakna khat hong nei masa pak ning in ah. Ya, den cianga kikhop man ciang mate i khuahunte mikim in zong i theihsa ahih manin ah khuahun hoih lohna tawh kizui in ah kikhop man ciangin ah i tutna tekah tutna hem lo dingin i vekpi in i tutna mah tu kik dingin tua khit cianga khangnote in inn nuai-ah bus na na ngak dingin bus hong tung masasa tua veng hong tung ei a cih leh amau hiah inn tungah teng gen dingin tua venga hong tung teng bek paikhia phot ding maw, a dangte paikhia thei nai lo ding cih dan hi in ah tua ciang Grab car le khe tawh a ciah dingte hih tengah kongkhak om in maw, hih kihong dingin ah hih pana pusuak ding maw, a dang tuate khe tawh a ciah dingte hih inn nung lamah pusuak lo ding cih khat hong zasak uh ei maw makaiten, tua i man ding hi in ci-in ah tua ciang thuzaksakna hong behlap suak leng. Maikal Monday ni a i neih sawm ahi sport day pen i khuahun hoih lohna hang tawh siate le makaite na gelgel uh cianga bawl loh ding, cancel kik ding, hoih, ei a dingin hoih zaw cih tua ki cancel kik cih hong pulak nuam ung in ah khangno kimawl a uk mahmahte pawl in ah na na telkhialh loh ding uh maw tawh ei a dingin a hoih zaw a, a hoih zaw dinga hong kigelsak ahih lam i telsiam ding. A kimawk cancel hi lo in ah mate khuahun bawl teitei leng pen ei a dingin hoih lo zaw ding ahih cianga maw tua khat cih khat hong zasak uh ei maw. Tua ciang Thuzaksakna khat zom lai vet ni na. Zan nitak a zanhak thuhel, zanhak thunget hong kihel kha teng hehpihna tawh khut hong lam ve ua. Mi kitam khol het lo maw, khangno. ZCA pawlpi sung khangno mi 700 val bang ki-om in zanhak thungetna pen mi 100 zong kipha zo lo cih pen ei biakinn a tungtungsa khangnote na i ngaihsut ding maw, i khangnopihte tha i piak mahmah ding thupi min ci ei maw. Tua ciang video om in cin maw, media ten video hong in cin tua en phot ni mete. Ka um hi, Topa'n sem thei hi, tampi sem khin hi, hong sem lai ding hi. Ka um hi, ka Topa'n sem thei hi, na lamdang sem den hi, kei tung hong sem hi, tunin ka mu hi. Oh, tunin ka um hi. A hun hong tung le. Na sel uh ei mete, manta mete. Tua i muh dan hi na nop mahmah maw, zanhak thunget pen khangno hong kihel zo nai lote mailamah nong kihel zawh nadingun hong thum nuam ung ei maw. Tua ciangin ah ko zanhak thungetna pen Pasian kammal Lai Siangtho mah kisut ciatciat in tua lo zong thucin thutang khawng zong mah nana kigen in khantohna tampi tak om maw, khatha lamah Pasian tawh kizopna lamah kithuk lut semsem e maw. Kisik om lo hi ei zanhak. Pawlkhatte in zanhak cih cianga kihtak ngaihsut pong e maw. Nidang bang kei ong nipi off hi tuan lo e maw. Sani zanhak thu ngen, zingsang khuang vak ciang na sem. Nipi ni nitak kikhawm suak hi lai. Tua dana hi na, a hianga kisik om ngei lo, Pasian maipha i zon nak le maw. Isaiah 41 a neu 30na mate. Khanglai mite nangawn gimin tawl ding uh a, khangnote nangawn gimin tawl ding uh a, khanglai mite a thau bei ding hi ci. 31na, ahi hangin Topa muang mite a thau dim kik ding a, muvanlai bangin kha tawh lengto in, amaute tai napi un tawl lo ding uh a, amaute lam pai napi un gim lo ding uh hi ci. Pasian maipha i zon nak le maw, ei leitung lam pan ngaihsun leng bel i tha, kei bang tun zong zawm kisa mahmah e maw, a hang Pasian phatna sungah na lungsim ka piak ciangah thathak ngah zel e maw, i tha hong hat kik lel e maw. Tua ahih manin Pasian maipha zon ding khawng pen paulap zongzong lo ding e maw, khangno lai khawng. Hi na, hong kizot leh zui ziauziau ding a, kei bang ka zot tam mahmah, hong mang om khol lo e maw, ka zot. Tua dan hi na, kisik om lo maw, khangno laitak mah Pasian maipha i zon khak vel. Leitungah bang hampha kisa pen ci hong kidong le ken ka khangno laitaka ka pianthak khak mah tua vala ka hamphatna dang ka gen ding dang thei lo e maw. Tua hi na khangnote mimal kim biakinn hong tung zo nai lo khangnopihte zong tha i piak mahmah ding thupi in ci maw, ei khangno biakinn a tung zaw deuh ten maw. Tua hi na tun hun zom suak vet ni na, sumpi donna pai ni na mate, sumpi donna i sap man Lai Siangtho mun khat sim pak leng, Timote masa lian 6 a neu 10 mate. Sum deih luatna in siatna namkim piangsak hi. Mi pawlkhatte in sum deih lua liang uh ahih manin a upna uh pan pialkhia in gimna lungkhamna tampi a thuak lo hi ci. Hebrew sungah zong na na gen mate, sum deih luatna tawh na kipelh theih nadingun na nuntakna uh ah na kikem un ci a Paul in gen ci leng maw. Paunak 23 a neu 4 pan 5 maw. Hauhnop man bekin sum sila suak kei unla, a man loin gamta kha kei un. Na ngahsa uh sumte mitphiat kalin beimang thei a, muvanlai bangin thakhat thu in lengmang thei hi ci. I gen nopna, sum kizong tek maw taw, a hanga sum siangtho om e maw, sum siangtho om, sum siangtho lo om maw. Tua a telsiam ding mimal kim Topan thupha pia ta hen. Tuna sumpi ap ding ahih leh Muannu hi in cin, sumpi dong ding Khaipi le Sasan maw. Sumpi dong suan lasa ding Lalbawi le Munglek hi inteh maw. Amau teng khutbetna tawh muak ni le. Sumpite apna nei ni. A nungta a vanglian kong biak uh Topa ka Pasian, Topa nangmah in ah, aw Topa, sun hunte kikhop biakpiaknate nangmah in nong kithuahpih in ah, Topa nuamtakin nong zawhpih khit ciangin tu-in nitak ah khangno hunte ah Topa nangmah in ah hih ciang hong tonpih na hih manin Pa aw, na tungah lungdam hong ko ung. Topa, tuni takin ka lungsim ka pumpi bek uh hi lo in ah, nang kiang panin ka ngah uh thuphate sung panin hih sumpite, Topa aw, nang a dingin ah Topa kong khenkhiatte uh Topa, nangmah in a kizat a kizekna a muibun sumpite hisak inla Topa aw, nangmah in ah Topa, ang pia zo nai lote ahi zongin ah Topa aw, nasep nei lote in Topa nasep a ngahna le Topa, hih sungah zangkha mite a dingin ah Topa nangmah in ah a lamdangin Topa nangmah itna a muhna uh le a ngahna uh hisak ta in ci-in, hih sumpite nangmah khut sungah pia na ta ka Honpa Jesu min suangin kong ap Topa ka Pasian aw. Amen. Hello. Launa in len zo lo cih maw, hih khun siat hangin ah, tua hih khun siatna ten ei teng len zo kei ta hen. Meikuang sung ka galte hong khiatsuk ciang, vantung mite hong ompih ding thei hi. Lungmuangin thu ngen ni. Gamsa lauhuaite nek ding hong koih ciang, vantung mite hong ompih ding thei hi. Lungmuangin thu ngen ni. Na vang na tawh nong tuam ding thei hi. Nong nusia lo ding telkang ding thei hi. Launa nong len zo, nang tawh ka om ciang a piang thei lo om, nong ompihna sung kei hi na suang kei, upna tawh kalsuan ni. Ka kisap khempeuh kei sang nong tel zo lam thei hi. Khua dimin khim khua zing kei hong kiat ciang, huihpi nungin zin hong lingin van hong kin ciang, tuihualte kilawkin khua hong cinin, cipkua in lupa tau cim aw kei kia om, kong dinin na maipha ken kong zong hi. Ka bel muanhuai nang lo tang khua dang om lo, a hun a hunin nang kei hong tonpih. Ka mai-a haksatna in bangzah khangtan zong, launa in kei hong le zo lo ding hi. Kei ka hih leh ka pil lo, ka siam lo, ka neih lo khat veivei ciang, dahna bekbek, launa bekbek tawh kikim. Tuate in hong len zo lo, dahna panin lungdamna, dahna panin lungdamna. Launa hong len zo lo, nang tawh ka om ciang a piang thei lo om lo, nong ompihna sung kei hi na suang kei, upna tawh kalsuan ni. Ka kisap khempeuh kei sang nong tel zo, launa hong len zo lo, nang tawh ka om ciang a piang thei lo om lo, nong ompihna sung kei hi na suang kei, upna tawh kalsuan ni. Ka kisap khempeuh kei sang nong tel zo lam thei hi. Topa minthan nai ta hen. Na sia ziahziah mahmah hi mite. Sumpi a piakhia mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Thu zaksak ding om lai na sia. Khat om mate, hih mai kha khangno youth camp kum khat a khat vei tai neih det mate, tua pen mai kha ding hi ta in cin. A ni ding pen ni bangza le hong kizasak kik in cin maw, tua kiging kholkhol leng hun ta maw. Mai kha ding hi ta i cianga, a ni ding bel kician zaw in hong kigen kik lel in cin. A update khawng a ngah ngap lo te na kiging khol leng. Youth camp zong thupi mahmah e maw, ei khangnote a ding a. Pasian lawnna a thak. Nungkum bang kei hong a thak a Pasian tawh kizopna sungah thuk lut semsem e maw, a thak a Pasian hoihna na na mu kikkik ing in a. Tuna den ka mangngilh Sia Thang ta mate, Pasian kammal hong pulak ding khat vei dingsak phot ni na, thupha pe phot phot ni mate. Den mangngilh kha ngei, sorry. Pasian mi pau mah ci ni maw, khat nih thum. Pasian mi pa aw, thupha ngah ta hi. Pasian mi pa aw, thupha ngah ta hi. Ok, sia nang samsuak ngai le, nang hun tawp dong siapa khut sung hi ta hi le. Lungdam ei, lungdam ei. Halleluiah. I Topa hoih lua hi, amen. Lau kawmkawm, lunghimawh kawmkawm, buai kawmkawm inah i Topa ading inah i kalsuannate, kha thu lamah i kisingkhiatnate i Topa in hong muhpih hi. Halleluiah. Tuapi mahmah inah, Topa ading inah Gideonte zong a nuntakna i et ciangin ah lau mahmah hi. Lau pipi kibukawmsa Topa ading ahih nak le cin ah a upna dinpih hi. Halleluiah. Topan a lau a meidawi pen a galhang mahmah musak lel hi. Tua bang dingin ah ei thu-um mite Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni ka gen ding thu in bang hiam cih leh Topan tukal sunga ka lungsim sungah bang gen ding hong deih hiam cih leh, i Topa pen eite hong kempa, hong cingpa Pasian ahihna nakpi takin ah ka lungsimah hong kilosak ngiat hi. Eite ading zong tuzan in ah Topan kisamsai ding hi. Halleluiah. I Topa pen eite hong kempa hi a, hong cingpa ahi hi. Halleluiah. Khatvei pulak khawm ni, Topa kei nong kem hi, kei nong cing hi, ci khawm ni, khat nih thum. Topa kei nong kem hi, kei nong cing hi. Amen. I nuntakna sungah kua in ei hong kem a, kua in kei hong cing hiam cih i kitelna in khamuanna, lungnopna, tawldamna hong pia ding ahi hi. Halleluiah. Kuate lungmuang in ah lungnuam hiam cih leh bitna a ngahte. Gentehna bangin ah naupangte khawng mate kapsak kha leng pen koi tengah tai hiam cih leh bitna ding penpen munah tai ahi ve. A diakin ah amaute i a nu maw, a pa maw, a kemte kiangah tai pah lian hi. A theih ngei lote kiangah tai ngei lo hi. Bang hang hiam cih leh hih munah ka nu angah, ahih kei leh ka pa angah pai leng pen bit ding hi cih tel ahih manin ah tua munah a tai ciangin ah lungnopna, kahna panin ah daihna ngah pah hi. Halleluiah. Akpi nokai khawng i mu ngei hia guai? Akpi nokai khawng pen an zongin a om laitaka vantung khawng a mu vanlai khawng lengin a mate, hong ngiam len pian ciangin ah bang ci lian hiam cih leh a pi i khanuai ah lut in ah kibu lian ahi ve. Tua mah bangin ah ei zong i nuntakna sungah i Topa pen ka belh, ka Pasian. Halleluiah. Ka suangpi, kei hong cingpa hi ci-a na up a, na kitel a, na muan nak leh tua in nang lungmuanna, khamuanna hong pia ding ahi hi. Halleluiah. Late lai-at pan bang ci hiam cih leh Topa pen tuucin bangin ah kei hong cingpa ahih manin ah kisapna teng kicing ta ci hi. I kisap penpen bang hiam cih leh ei hong kem ding pa, ei hong cing pa i telna ahi hi. Halleluiah. Tuucingpa in ah a tuu adingin ah a kisap penpen an le tui, tawldam nading mun, tua teng thum pen ama dingin ah a tuute a hoih pen ding a hihsak ding pen a tavuan ci ding hiam, a hanciampih ahi hi. Tua ahih manin ah ei Pasian mite, Pasian tate, kei pen Pasian ta hi, ka Topa pen kei hong cingpa hi, kei hong kempa hi i cih leh, tua in nang lungsim tawldamna, kha thahatna hong guan ding ahi hi. Tulaitak i leitung khuahun zia en leng pen kibuai mahmah in ah mate, bit nading mun a gamte ah kidelh ziahziah, kitai ziahziah. Ei mahmah zong mate, Kawlgam bitsa lo ahih manin ah Malaysia a kibel ahi hi. Ute naute, i belh ding taktak pen i Topa Pasian ahi hi. Halleluiah. Gam thumna khong i sakkhak le maw, tua mun zong pen sihna mah om hi. Thong sung zong om. Cinatna zato mate inn zong om. A tuamtuam cin hi, haksatna buaina om hi. I Topa i kepna sungah, amah i huang sungah ahihna, bitna, tawldamna om ahi hi. Paul in Philippi a lian 4-na sungah bang ci hiam cih leh, Khazih hangin ah note i kisap khempeuh ama hauhna tawh kizui in ah hong pia ding ci hi. Halleluiah. Topa pen kei hong cingpa hi, kei hong kempa hi i cih leh, Topa in ama hauhna tawh kizui in ah a Tapa Jesu tungtawnin ah hong pia ding ci hi. Tua bangin ah i Topa kiang pan hong pai i kisap, i deihte i ngah theih nadingin ah tua Jesu i neih masak ding thupi ahi hi. Halleluiah. Pasian in na a piakteh vantung pan hong khia lo hi. Jesu tungtawnin, a mite tungtawnin ah Topa in hong pia hi. Na hong sem ahi hi. Halleluiah. Bangzah takin ah Topa in hong kem hiam cih leh, Jesu mahmah in bang tawh genteh hiam cih leh, mi khat in tuu 100 nei hi ci hi ve, mate, Lai Siangtho sungah, Thuciam Thak sungah. Tua lakah, 100 lakah khat mangthang leh, tua tuu neipa in 99-te bitna a nusia ding a, koih phot ding a, tua a mang tuu pen a muh mateng zong ding ci ngiat hi. Halleluiah. Tua a kizong pen tuute hi a, keelte hi lo hi. I Topa in hopih ngiat ta hen. A muh mateng a zon ding pen Pasian tuute bek ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian ta, Pasian mi i hih ding i Topa in ei teng deih ahi hi. Koi mun, koi mun ah i tung zongin ah Pasian a i hih nak leh Topa in hong sial zon ding hi mawk hi. Ahih kei leh hong lei zon ding hi mawk hi. Nung in ah, US vanleng khat mate, kisia in ah, kia in ah, Iran ah khat bangci dih a, mi nih ahi a le, a mangcip pen, a US kumpi in amau i thahatna le hauhna le, amau i galvan hoih pente tawh deihtakin a mate, vantung pan ahi zong, lei dung ahi zongin ah, mual kawm tengah va zongin ah mukhia hi ve maw. A mi, US gam mi hi mawk ahih ciangin ah, va zong, a muh mateng zong khia mawk hi. Sum tampi tak a bei. Ute naute, Pasian ta, Pasian mi, Pasian tuu i hih nak leh, koikoi ah na tung a na om phial zongin ah, Topa in nang hong kaikhia ding, hong muh mateng hong zong ding i Topa Pasian ahi hi. Halleluiah. Late lai-at pan bang ci hiam cih leh, Pasian nei khin ka hih manin ah bang kisap nei nawn ka hiam ci hi. I kisap penpen, ute naute, i Topa Pasian, ei hong cingpa ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ei pen tuucing hoih penpen a neipa hi hang. Johan sungah zong bang ci hiam cih leh, Johan a lian 10-na sungah, kei tuucing hoih ka hi hi. Tuucing hoih in a tuute sihpih ngam hi ci. Halleluiah. I Topa pen a mite a dingin a nuntakna pia in ah eite hong honkhiapa i Topa Pasian ahi hi. A neu 15-na bang ci lai hiam cih leh, 14, 15-na, kei tuucing hoih ka hi hi. Pa in kei hong thei in, ken zong Pa ka theih mah bangin ah, keimah in ka tuute ka thei a, ka tuute in zong kei hong thei hi ci. Halleluiah. Jesu in a tuute thei, A tute in zong Jesu thei. I Topa hong theih ding bek a thupi hi lo a, en zong Topa i theih ding, i tel ding kisam ahi hi. Tua pen kizopna man ahi hi. Halleluiah. Leitungah minthang, mi minthangte en bel tel mahmah kha thei mate. Ahi hang amah hong thei khol lo. Tua dan nam hi lo a, Pa in kei hong thei, ken zong Pa thei. Ken ka tute thei, ka tute in zong kei hong thei. Tua mah bangin ah ci se hi. Tua pen Pasian, tucingpa, Topa kei hong kempa ci-in ah kizopna man a neite ahi hi. Late sungah 32 tang 8na, tua tuu a cingpa in ah bang ci hiam cih leh, a pai nading lampi hilh in ah, a mit tawh amaute enin lam hilh ding hi ci ngiat hi. Halleluiah. I Topa in eite koi lam pai ding, bang sem ding, Jeremiah lian 29 neu 11na zong gen mate. Ziat lam maw, tak lam maw, koi lam pai ding, vei lam maw, ziat lam maw pai ding, en tel lo. Ahi hang Topan thei ci. Koi lam pai ding, bang sem ding, bang hih ding thei. Topan hong hilh nuam. Ahi hang amah i kepna tuang sungah i om kei leh bel Topan hong hilh thei lo, hong kem thei lo ahi hi. I Topan hopih ngiat ta hen. Tua ahih manin ah Johan lian 14 neu 27na sungah, note tungah keima neih bang lungnopna ka hong pia ding hi. Tua ka hong piak lungnopna pen leitung mite piak theih a kip lo lungnopnate pawl hi loin, i nuntakna sungah a thupi mahmah pen lungnopna kizong napi in ah i lungnopna zon pen kip lo thei hi. I Topa in hong piak nop pen hih leitung lungnopnate tomno sung khat bek kimang theite hi lo a, mite i piak theih loh ci ngiat. Halleluiah. Topa kiang pan hong pai a kip a kho lungnopnate pawl kong pia ding hi ci i Topa Pasian in. Halleluiah. Tua ahih manin ah i zong ding pen bang hiam cih leh tua i Topa Pasian ahi hi. Leitung nopna hi masa lo hi. Leitung lamah bitna hi masa lo a, Topa tungah bitna i zong masak leh Topa in leitung lamah zong bitna hong pia ding hi zaw hi. Halleluiah. I sep masak ding pen kha thu lam, a kha zia hi masa hi. I Topa tawh i kibuan ding hi masa hi. Jacob zong Pasian tawh zan thapai a kibuan ciangin ah, a lauh mahmah, a kihtak mahmah a sanggampa, gal bangin ah a neihpa, galkap 400 tawh a kuanpa pen amaute a dawn dingin ah Topan laihsak mawk hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh Pasian tawh zan thapai na kibuan ahih manin ah, sun in ah a galte pen amau tawh kido kul lo, kibuan kul nawn lo in ah, amaute a muak ding, a welcome ding suak mawk hi. I Topan tua dingin ah eite hong hopih ngiat ta hen. I kibuanpih ding, i belh ding, i zon ding pen i Topa Pasian ahi hi. Tua ahih manin ah Philippi sungah zong bang ci hiam cih leh Paul in, thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lo kei un. Na kisap bangbang uh lungdamna tawh Topa tungah ngen un ci. Halleluiah. I kisap bangbang pen lunghimawhna tawh ci lo in ah lungdamna tawh na na ngen un ci. Hih bel haksa mahmah hi, ute naute. I lunghimawh laitak, i dah laitak, i haksat, i nat laitakin ah lungdamna tawh thu nget ding cih pen baih vet lo. Ahi hang Topan ei thu-um mite pen Pasian kiang pan hong pai lametna le upna tawh nget ding hong deih hi zaw hi. Halleluiah. I haksatna, i tuah thute tung pana nget ding hi lo. I muh thute, i zak thute tung pana nget ding hi lo a, lungdamna tawh nget ding ci. Halleluiah. Bang ci lai hiam cih leh, mite in a theihtel zawh loh Pasian hong piak lungnopna in ci. Khrist Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi ci. Lungnopna pen Jesu tawh kipawlna hi in ah, mite'n hong telpih lo hi mawk ahi ve. I nasepna khawng khat veivei ciangin ah i boss te khawng, ahih kei leh i seppih manager te pawl, no refugee bangmah nei lo lai mate, mawtaw la nei lo, inn la nei lo lai, inn sap lai. A koi dan a no lungnuam na hi ua, nuinui maitai, ci-a hong gen thei zel ahi ve. No sum khawng la nei se lo maw? Ahi zong mate, nung lockdown sunga tampi tak mate, Covid sunga i tuah thute bang, NGO te zongin ah Sen mihaute'n, no sum sem nei lo maw, na nasep uh teh, hih bang hun haksate na zat ding uh ci. En bangmah nei se lo. Eng nuinui lai mate, maitai mahmah. Phamawh sa nai lo. I sungah neih khat nei ahih manin ah mi in hong telpih thei lo hi. Halleluiah. Tua pen a gen nuam hi. Mihingte tel zawh loh Pasian hong piak lungnopna in ci. Tua Jesu tawh kipawlna hi ci ngiat. Halleluiah. Tua Jesu tawh kipawlte in lungnopna ngah ding hi ci ngiat. Tua pen mite in hong tel zo ngiat lo ding hi mawk ahi ve. Leitung zia lungnopna hi leh bel, hiah inn nung khawng a pai phei leng mate, dungdung dengdeng ci ziahziah. Deihtaka inn bit mahmah nangawn ah leiling bang kei. Amau lungnopna zon dan ahi ve. A puan seuhseuh khawng, ahi na, a san hiuhiau khawng, amau lungnopna ahi ve. Papi, Sen papi pawlkhat bang teek khimkhiam sin a, a gi a tute nungak a moi sitset, amau lungnopna hi mawk ahi ve. A iang ei bel kitel mahmah hang mate. Sia Thawn ci dan, hawm khiukheu, tu khiukheu. Lungnuam mahmah. Tua pen bang hiam cih leh, mite tel zawh loh Jesu Khrist tawh a kipawlna hangin i ngah lungnopna ci ngiat hi. Halleluiah. Tua bang lungnopna i neih nai kei leh bel, i kipawlpih pen bang hiam cih pen i kan masak ding thupi hi. Jesu tawh i kipawl nak leh, Philippi a lian 4 neu 19na sungah bang ci hiam cih leh, Jesu tungtawnin ah Pasian in ama hauhna tawh kizui-in note kisap hong pia ding ci ngiat hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i neih ding i Topa Jesu hi a, Topa tawh kipawl nak leh na khempeuh na nget bangbang hong kipia ding ci hi. Halleluiah. Pasian in hong piakte ei deihte beng pia lo-in ah ei kisap hong pia hi. Halleluiah. Ei deih bel a tuamtuam ci nei mate. Tuni lawmngaih khawng bang khat khawng laih, zingciang laih leuleu khawng bang ei deih dan khawng hi mai thei mate. Tuni bel senpi kei ua pa tawh, ua nu tawh, a dang khat pen tawh en bel laih nuam thei e. Iang Topa hong piak nop pen maw, kibang ngiat lo. I nasep khawng i boss te ei deih bang a bat kei leh, i lawmte khawng mate, tawmkhat aw khauh khawng cih pial en nasep khawng laih nuam pah e. A iang Topa in hong sinsak nop pawlkhat om ahi ve. Pawlkhatte lungduaina, pawlkhatte thuakzawhna, tua pen bang ding, i heh nading hi lo-in ah i picing semsem nading Topa in hong sinsak nuam ahi hi. En thei lo hi hang. A thupi penpen in ah Pasian beel ding hi hang. Halleluiah. Tuni siapa in zong Nahum a lian 1 neu 7na sungah zong gen. I Lai Siangtho Bible study sungah zong, mate, Late 121na sungah zong gen. Tuni kei zong ka lungsim ah ka gen noppi pen bang hiam cih leh Late 91 sung hi zaw hi. Tu sung teng tua vive Topa i kepna le amah pen hong cingpa ahihna, hong kempa ahihna, a muanhuai ziate Topa in hong muhsakte maw, hih leitunga thu tuamtuamte in hong zo ngiat lo hi. I lauhna in maw hong honkhia lo ding hi. Leitung mite i, mate, news ahi zongin ah thu tuamtuam, tadih pe a chet te pawl bang mate, tuate in hong honkhia zo peuhmah lo ding. Tuate in thang dim peuhmah lo ding. An nene ta lete na gil kialkial ding ve, leitung news en lete maw, i mu thei lo ding hi lai. I tha om cih thadah i tha nem tektek ding hi. A iang Topa kammal sim a, halleluiah, Topa hong piak theihte, Topa i sepzawhte i lungngaih ciangin ah tua in tha hong dim ding ahi. Halleluiah. Tua bang dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Isaiah sungah bang ci hiam cih leh, nang hong ompih ka hih manin ah lau kei in ci. Ei hong ompihpa i tel nak leh lauh loh ding hi pah hi. Halleluiah. Bang hangin ah ei lau zel hiam cih leh, hong ompihpa tel lo in ah mi thugente tel lo mahmah ahih manin ah mate, lau hi hang. Ahi hang i tel ding pen ei tawh kua om? Halleluiah. Bangci lai hiam cih leh, na Pasian ka hih manin ah lungkia kei in ci. En i Pasian thei lo zaw, mate, thupiangte tel lo mahmah zaw, thei zaw ahih manin ah lau kha hi hang. Pasian kammal in bangci, na Pasian ka hih manin lau kei in. Nang ompih ka hih manin ah lau kei in. Zong lungkia kei in ci. Nang hong thakhauhsak in ah kong huh ding hi ci. Halleluiah. I Topa in hong huh nuam Pasian ahi hi. Kuate? Amah a belte. Topa pen ka tuucingpa hi, kei hong kempa hi na cih leh Topa in lau kei in, nang kong huh ding hi ci. Bangci lai hiam cih leh, nang hong huh in kong honkhia ding ci hi. Halleluiah. I kisap penpen huhna le hotkhiatna ahi hi. Tua hong honkhiapa en bel kei leng kua bel ding? Late lai-at pan dingin ah i sim mah bangin ah, Topa nei khin ka hih manin ah bang kisam nawn ka hiam ci hi. Halleluiah. I neih pen kua? Van le lei a bawlpa. Halleluiah. Na khempeuh ama ukna sungah a kem a control pa nei khin i hih nungsang lau lo ding hi hang. I tha khauhsak zaw ding hi hang. Halleluiah. I thunget nadingte ah, Pasian kammal i sim nadingte ah i thate khauhsak ding hi hang. I Topa in hopih ngiat ta hen. Tu zingsang i Bible study sungah zong ka thangah mahmah na, a neu tang 5, 7, 8na sungah bang ci hiam cih leh, Topa in nang hong cing ding a, nang hong hu ding hi ci. Halleluiah. I Topa kamciamnate i muan ngamna zahzah in lametna le thahatna hong pia ding, lungnopna hong pia ding ahi hi. I Topa in bang ci, nang kong cing ding a, nang kong hu ding ci. Hu cihte dal, kong dal ding hi ci. Haksatna pan, i galte khut sung pan hi zong mate, i lauh theih nadingte pan Topa in kong dal ding a, nang kong ompih ding hi ci. Halleluiah. Na kiangah ka om ding hi ci. A neu 7na, Topa in siatna khempeuh pan kong hu ding a, amah in a muanhuai in nang hong kem ding hi ci. Halleluiah. A muanhuai in kepna sungah i om nak leh bang lauh ding om mawk? Halleluiah. Tua bang Pasian kepna sungah om a nungta i hih lam kiphawk ding hi hang. I Topa in hopih ngiat ta hen. 8na sungah bang ci hiam cih leh, tang 8na, Topa in tua kipan a tawntungin na vaksuk na vaktohna nang hong kem ding ci. Halleluiah. Lawmte gen dan a ZSM nei le ling e ci a ut bangbang a mate lam khong kan lo ding. Tua pen Topa kep nading nam hi lo ahi ve tua. Thuman lohna hi zaw maw? Tuni sia pan na vaksuk na vaktohna Topan hong kem ding hi ci a, operasi khong lam block khong phusuk gawp sam lo ding. Topan kha pilna hong guan ding ahi ve. Topan hong kem ding cih pen bang? Pasian deihna amah huang sungah omte cihna hi. Halleluiah. Nang ut bangbanga gamta Topan hong kem ding hi lo hi. Pasian huang sungah ama deihna, ama lim sungah omte ci ngiat hi. Halleluiah. Thuhilhna, Thuhilhkikna lian 31na neu 6na sungah bang ci hiam cih leh, thahat unla hang un, lau kei unla, amaute kihta kei un ci. Amaute cih ciangin ah na kihtak nate hi pah hi. Na kihtak na galte hi pah hi. Na kihtaktak na lungsim a om tua pen hi pah hi. I Topan lau kei un, zong kihta kei un, thahat unla hang un ci lel hi. Bang hang hiam cih leh note tawh hong paipa pen Topa na Pasian ahi hi ci. Halleluiah. I Topan hong mawk kamciam hi lo hi. Hong mawk galgen hi lo hi. Note tawh hong paikhawm, note tawh hong omkhawm pen van le lei a bawl Topa hi ci hi. Leitungah mipil pen le mi thahat pen, kumpi lian pen i cihten leitung bawl lo hi. Bangmah bawl theih nei lo hi. Hih tabauahte pen Pasian bawl hi, ute naute. Tuate khempeuh a bawlpan eite hong ompih ding, kong tonpih ding a ci i Topa Pasian ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah note hong cimawhsak loin zong kong nusia kei ding hi ci. Halleluiah. Ka laisai. I kisap penpen tua hi lo maw, ute naute? Cimawh lo a, kitasam khat zong nei lo a, i nuntak ding pen i ut penpen hi ven. Tua i ut penpen teng pen Topa sung bekah om ahi hi. Halleluiah. Tua na utte bel leitung zia le ci le sa tawh i hanciam le bel tua nung kidelh hi manin ah kipha zo ngei lo ding a. A iang tua a neipa i belh le a neipa sungah i kingak le Topan nang kong nusia kei ding, kong tamasak kei ding a ci i Topa Pasian ahi hi. Halleluiah. Late 91na sungah en leng bang kimu hiam cih leh, tang 1na panin ah tang 2na i et ciangin ah Pasian ahihna gen hi. Tang 1na, Sangpenpa liahna sung, Vanglianpa lim sungah om mi khempeuh ci hi. Halleluiah. I kisittel ding pen Sangpenpa i liahna lim sungah kei ka om hiam cih pen thupi hi. Halleluiah. I Topan eite hong huh nuam hi. Eite hong honkhia nuam hi, ute naute. Topa hotkhiat theih ding, Topa huh theih ding in amah i kepna, amah i lim sungah, amah i huang sungah i om ding pen thupi mahmah hi hi. Amen. Bangci lai hiam cih leh, Topa tungah ka bukna le ka munkip muanhuai, ka muan ka Pasian na hi hi ci. Ute naute, ka muan Topa nang, ka munkip muanhuai ci a, Topa pen i munkip, munkip cih ciangin ah, gentehna bangin ah, inn pen ei a dingin ah i bawl, i lamngiat ahih manin ah, bang hun bang hun ah kicia in ah, i haksat hun, i lungdam hun, i lungkham hun mate, khualgamla i zin ciang inn mah kiciah valval hi. Tua pen a kip tawntung ahih manin ah a kibel. A iangin ah i vakna, mi i lengnatna mate, mi in ah i hawhna khong pen ei inn hi lo ahih manin ah ut hun ah kibel thei lo hi. Tua mah bangin ah Topa pen ka munkip a, i bawl a, ka belhpa Pasian hi ci a i neih takpi le, ute naute, Topan tavuan hong la ding ahi hi. Halleluiah. I Topa pen a liatna a gen ahi hi. Late 46 neu 1na sung zong bang ci hiam cih leh, Pasian i belh le i thahatna hi ci hi. Amen. Na thahat na kisak kei leh na belh pen bel leitung zia, leitung vai khong hi mai thei a. A iang kha thu sungah aw ci a, mite in muhna bel thanem kha mah ni. A iang i kha, i lungsim hong thahatsak ding pen Pasian i belh le i thahatna hi ci ngiat hi. Halleluiah. Haksat hun in ah aman hong huh pahpah, ZIV sungah hong huh lianlian pa hi ci. Halleluiah. Haksat hun a hong huh lianlian ding pen mi om lo hi, ute naute. Khatvei gel leng za pakpak lo mate. Hong dawng pakpak lo. Tua pen mi zia hi. Kimawhsak thei lo hi. Bang hang? En zong hih thei tuan lo hi man, en zong huh zo tuan lo hi man a mate. Bang kitat nai tuan. A iang Pasian kiangah i bel a, i koh leh bang ci, hong huh pah lianlian Pasian ci mawk hi. Tua hong huh pah lianlian tungah kiko kei leng kua tungah kiko nawn ding, ute naute? Tua ahih manin Pasian nei khin ngawn ka hih manin bang kisam ding ka hiam ci Late lai-at pan. I Topa pen i belh hisak ding hi hang. Amah pen hong cingpa hi a, eite hong kempa hi. Tuu bangin ah hong kem ci ngiat hi. Halleluiah. Tuu tawh kisai i zak, i theih tampi tak om khin hi. Tuute pen a cingpa i kepna sungah om kei nak leh muanhuai lo hi. Ei thu-um mite zong i Topa i kepna sungah, amah i cinna sungah i om kei leh pen i nuntakna muanhuai nawn lo hi. Lauhna, dipkuatna, lunghimawhna in hong tuam pah lian ding hi. Tua bangin ah om lo ding thu-um mite Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Late 18:30na zong bang ci hiam cih leh, amah a belte khempeuh adingin ah kidalna lum ahi hi ci. Halleluiah. Lum pen banga kizang hiam cih leh, Gal kido teh nidang in ah ci ni ei mate. Nidang lai video khawng i et ciangin ah amau kilai teh tem namsau hi in ah, tuate in a vat khak lohna dia lum ci in ah kidalna mate nei ahi ve. Tuate galte in a do ciangin ah tuate tawh dal in ah amau a nuntakna kihu hi. Tua bang i nuntakna sungah hong sisak thei, hong nasak thei, hong lungkiasak thei namte i dal nading pen bang hiam cih leh Topa bek mah ci hi. Halleluiah. Tua Topa beel kei lailai leng ute naute kua beel nawn ding hiam? Tua Topa mah muang kei leng, tua Topa mah sam kei leng kua tawh kiko ding? I Topa mah beel ding hiam? Topa nangmah ka munkip muanhuai in, ka belh suangpi nang na hi ci ding hiam? Halleluiah. A muantak i Topa Pasian ahi hi. A neu 9na sungah, Late 91 neu 9na sungah zong bang ci hiam cih leh, nangmah in Topa pen na buk nadingin bawl in ci. Bawl cih ciang ei mahmah in nei tawm. Mite i gen ciang hi lo. Mite i thapiak ciang hi lo. Ei mahmah in, aw Topa ci, ei kudai-a i khuk zanga, ei kudai-a mate kalsuana Topa mah i zon ding. Topa nangmah ka bukna na hi, nangmah kong belh na hi ci-a. Kawlte pau leh na phu tuih, du tuih mate, i Topa i belh ding, i zot ding, amah i sap ding ahi hi. Halleluiah. I thapiak ciang tawh hi le bel, min thangpiak zawh loh teh, mi om loh teh, ei thanem den ding hi hang. Ei mahmah tha kiguan ding hi hang. Halleluiah. Kuate thahat hiam cih leh vitamin a nenete thahat lo hi. Vitamin nek kul lo a sung pana damna, ankam limna khong mate a neite pen thahat ahi ve. Ankam lim nadinga vitamin a nenete thahat lo hi. Thahat dihsak le thahat lo. Tua pen ei mahmah sung pana, halleluiah, i luankhiat ding, i hanciam ding, i bawltawm ding Topa in hong deih hi. Late lai pan zong bang ci, Topa pen ka buk nadingin ah bawl in ci ngiat. Ei mahmah in bawltawm ding hi hang. Ei mahmah in zongtawm ding hi hang. Halleluiah. Sangpenpa, nang hong hu dingin bawl khin ka hih manin ci ngiat. Halleluiah. Topa pen i buk nading i bawl khit nak le bel, tua i vai khempeuh pen amah tavuan hi ta hi. Late sungah zong bang ci hiam cih leh, na vai khempeuh Topa tungah ap in ci hi. Halleluiah. Ap khin takpi na hih le bel, nang lunghimawh ding om peuhmah lo hi. Gentehna, beel, Lai Siangtho sungah i zong mate, vai khat peuh ci ni, beel sekpan tung man. Ai kei zong tulai ei tel ding numei tan ci mai ni mate, nikthan puankhuite kiangah va ap ding ah, muang kei le teh bel, nisima koi ciang tung koi ci at ni a ci ci le teh heh ding ahi ve. A iang bel khatvei pai in ah na puanthan va ap. Nang zong en vet lo, a saih kitehsak ziau mate. Mantai cih ciang na va lak pen muang mahmah cihna hi ve. Aina, nisima a khui dan, a at dan khong hi dan, tua ci at ci mawk le teh, na puanthan kileh piak kik de, pai o ciang ci ding ahi ve. Tua dan hi lo hi ei, ute naute. I Topa pen i muan ding. Halleluiah. Amah tung i vai khempeuh ap cih teh maw, saisai lo ding dan ahi ve. Ahi kei leh bangci dia, lunghimawhmawh lo ding. Amen. Topa in hong sem ding hi ci-in ah um ding. Upna pen bang? Pasian muanna. Pasian muanna pen bang? Lametna. Lametna in bangci thu ngensak ding ahi ve. Halleluiah. Amah maipha hong zongsak ding. Amah tawh hong kikhawlsak ding. Amah deihna hong zuisak ding hi. Halleluiah. Tua pen upna man taktak hi zaw hi. Tua ahih manin ah Pasian i bawlna in pen bang hiam cih leh, tomno sung bek a va beel bek hi lo a, mate, a tawntung a amah belhna hi, amah tawh kingakna hi ci ngiat hi. Halleluiah. A Manglai sungah dwell, amah sungah bu tom, ahih kei leh amah sungah kinga ngiat, teng ngiat ci ngiat hi. Amen. Tua dingin ah Topa in eite thupha hong pia ngiat ta hen. A zomah Tang 3 panin ah 13 i et ciangin ah bang kimu hiam cih leh Late 91na sungah Topa a beel mite in Topa amah i cinna, amah i kepna sungah om mite Topa in tavuan la hi cih kimu hi. Halleluiah. I Topa i belh takpi a, amah lim sungah i om a, amah pen i bukna dingin ah i bawl takpi leh i Topa in khatna bangci, thangsiah pai thangzak pan, pulnatna pan hong kem dinga kong honkhia ding ci ngiat hi. Halleluiah. I Topa in kamciam hong pia khin hi, ute naute. Thangsiahpa cih pen kua? Gilopa khut sung pan cihna hi. I galte khut sung pan cihna hi. Hong nasak nuamte, bang hangin a haksatna, lungkhamna kituak hiam cih leh, en i Topa beel kha lo i man lam pial kha hi a. Pasian deihna zui kha lo, ci le sa deihna i zuih nak leh haksatna, lungkhamna tawh kizom pahpah ahih man hi. Tua ahih manin ah i Topa i belh a leh Topa in bangci, thangsiahpa ci, dawimangpa i thang pan a eite hong honkhia ding, hong kem ding ci hi. Halleluiah. Lina bangci lai hiam cih leh, a khate tawh nang hong tuam dingin ah, tua a khan nuai-ah nang bukna na mu ding hi ci ngiat. Halleluiah. Bang a cihnopna hiam cih leh, lungnop tawldamna pen Topa sung bekah om hi cihna hi pah hi. Topa kha nuai-ah, la i sak mate in, na kha nuai-ah kei hong sel aw, a cih i sak mah bangin ah, i Topa kha nuai-ah eite in bitna, lungnopna, tawldamna nei hi hang cih kigen nuam hi hang. Halleluiah. Kuate hiam cih leh Topa pen bukna nei a, ka Topa pen kei hong kempa, hong cingpa hi ci-in ah a bawlte in, a neite in Topa kiang pana hutna, kepna ngah ahi hi. Halleluiah. A neu gukna bangci hiam cih leh, ngana le gukna, zan a a lauhuai suna thaltang lengte, khuamial lakah a vak khiankhian pulnatna, sun nitanga suksiatna, tuate pan Topa in kong kem ding ci hi. Halleluiah. Zana, nungkal sungah zong mate, Sia David in zong gen, Bible study maw, sermon ah zong gen khin hi. Ute naute, sun in a piang thei haksatnate, zan in a hong tung thei haksatnate, tuate pan Topa in nang kong kem ding ci hi. Halleluiah. Tua teng pan nang kong dal ding ci hi. Dawimangpa thaltang cih pen maw, ute naute, hong nasak thei cihna hi. Nang bangin hong nasak thei. Bangin nang na lungtang ahi zong mate, hong nasak thei. Na innkuan hong nasak thei. Na sipuai, na sumzonna hong nasak thei. Tuate pan Topa in kong dal ding, kong kem ding ci hi. Halleluiah. A neu sagihna bangah bangzah taka lungmuanhuai hiam cih leh, na kiangah mi 1000, na kimkotah mi 10000 bang a puk hangin ah, a si hangin ah, nang bangmah na ci kei ding hi ci. Na en bek, na mu bek ding hi ci mawk hi, ute naute. Hi takpi hi. Tuni ciang Topa in eite hong kem hi. Leitung khuahunte i et ciangin ah, a munmun ah mate, siatna, gal, sihna, kidona, a lomlom in ah sihna om hi. Mu hi hang, za hi hang. I Topa kammal hi. Note na mu bek ding hi. A yang note hong tung lo ding hi ci. Tuate kuate hiam cih leh, Topa beel a, ama liahna lim sungah om a. Halleluiah. Ka Topa pen kei hong kempa, kei hong cingpa hi ci a, a neite bitna ngah ding, ama hutna ngah ding ci ngiat hi. Amen. Tua dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. 10na zong bang ci hiam cih leh, nangma tungah siatna hong tung lo ding a, na inn sungah gimna hong tung lo ding hi ci zen hi. Halleluiah. Nak bit mahmah ding hi, ute naute. I lunggulh pen i thunget zong tua hi. Ei tung le innkuan sungah i sep i bawlna siatna hong tung loh ding pen i lunggulh i kisap pen hi. Tua pen Topa in tavuan ka la ding ci ngiat. Kuate tungah? Amah a beel mite tungah ci. Halleluiah. I Topa beel ding hi hang. I Topa kiang zuan takpi ding hi hang. A zuan mite tungah Topa in tavuan la takpi hi. A kammal in gen hi. I Topa zuau ngei lo hi, ute naute. En i Topa Zuau kha thei zel hiang, Topa tungah. Mate khem kha thei zel. Topa tua na taktak bel thu ngen ta ning ahi zong. Biakinn tung ta ning, mate. Topa Lai Siangtho sim ta ning cia. Kum thak ki-ap dan a. Ki-ap pahpah nuam ei. I Topan maw, eite nisim ah amah tawh tonkhawm dingah hong deih. Halleluiah. Bangci hiam cih leh, a neu 11na bangah, Pasian in a vantung mite na hong kemsak ding ci ngiat. Halleluiah. Topa vantung mite i kep laisai ngaihsun leh nak muanhuai ven ute naute. Leitungah uliante, gentehna bang, America te i president a te a zin ciangin ah, galval leng tawh, mate, thau vui thau tang ei zongin ah, a song thau te ei zongin ah, mi tampi takin ah, a billion billion a sum bei a, kikem kicing mawk ahi. A iang tua cingte zong si thei hi lai. Bitna taktak ngah lo. A iang a si thei lo, kuamah i sukzawh loh vantung mite in eite hong kem ding ci ngiat. Nak muanhuai hi ven. Halleluiah. Tua vantung mite en security man sum i pia ngei a? Pia ngei lo lai mate. Sumpi khiat sunsun pek khat lailai. Ute naute tampipi pia ding hiang. Halleluiah, piakkhiatnate. Nisim a hong kem i Topa Pasian hi ven. Leitung zia security man, bodyguard man khong pia ding le kuan pia zo mawk ding. Topa in hong ngen lopi. Lungdamna tawh pia lel ding hiang. Halleluiah. Piaktak hi. O vantung mite tuni security nong sep man cia. Piakkhiatna khong lungdam taka pia lete maw. Topan na piakkhiatna nuam hong sa mahmah, nuam hong sasak mahmah ding ahi. Halleluiah. Bangci lai hiam cih leh a neu 12na, na khete suang tawh kitahkhak loh nadingin amaute in tua vantung mite in a khut tawh nang hong domto ding ci ngiat. Halleluiah. Hih bang ka ngaihsutte ka mitkha bang dan a pai hiam cih leh, gentehna bang hih bang ei bangmah theih lo zan khuamial ei i Kawl lam bangah mei pai lo mate, mei om lo zan nai 10 khit bang le mei mit ta. Hakta leng zong mial ei cia khat vei cia mit si vet leng tang zaw e. A tang khat om pong ei mit sungah mate. Tua dan khawngah i pai ciang pen guam khawng sik kha leng Topan i sikna guam khawngah lei khawng a dawh dandan dan khawngah ka mitkha mu e. Hih munah a Lai Siangtho sungah suang tawh na khe a kitahkhak loh nading, i tukkhak loh nading hong dom ding ci ven Topan. Na theih loh hang maw, na tukkhak nading pan Topan hong dawhdawhsak, hong domdom ahih lam phawk leteh na lungdam mahmah ding ahi hi. Halleluiah. Ei kep man kisa kha hiang. I mit tawh i hak man lam a kilimtak a kipai thei sakha, a tuk lo kisa kha hiang. Hi peuhmah lo. Hak lela leng kiphukha veve thei mate. Genting pai lai. Hak lela napin kongpi khong man khong kiphukha veve mate. Ei kikep zawh man hi peuhmah lo pi e. Tua ahih manin Topan maw, nang kong dom ding ci lalai ve. Halleluiah. Kim le pam pan haksatna lauhuainate pan kong dal ding ci hi. Halleluiah. Bangzah tang hong dalna muanhuai hiam cih leh, humpinelkai le gulguneite tung nangawnah nang tuate tuancil ding ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tuate nong su zo lo ding ci hi. Ute naute, i Topa pen a muanhuai Pasian ahi hi. Halleluiah. Amah i belh leh i Topan tavuan hong la Pasian ahi hi. Ka tawpna a neu 14 pan 16na i et ciangin ah Pasian kamciam hong tung taktak ding ahihnate, amah i kamciamte Topan hih munah bangci bang gen hiam cih leh 14na, itna tawh hong beel ahih manin ka honkhia ding ci. Halleluiah. Itna tawh hong beel ci ngiat. I Topan ei hong it takpi hi, ute naute. Hong it manin ah a tapa neihsun eite honkhia dingin ah, hong tan dingin ah hong piakhia hi. Amah lunggulh pen bang, a lungdam ziau ciang bek hi lo a, tua hong itna pen en itna tawh amah lamah i belh ding, i zuat kik ding, i lungdam kik ding i Topan hong deih ahi hi. Halleluiah. Itna a nei Pasian in tua itna mah a lunggulh ahi hi. Halleluiah. Jesu aw, kei nong it lua hi cih ciang bek hi lo a, en zong Jesu aw, ken zong kong it lua hi i cih kik ding pen i Topan hong deih ahi hi. Ka min thei ahih manin ah mun sang in ah amah ka koih ding hi ci ngen. Amen. Hih mun bang a diakin ah tu laitakin ah leitungah mi minthang pawlkhatte zongin ah mate, mi gualzote in pen Jesu min pen a pulpit ciat uh a lo zel ahi mate. Pawlkhatte in tualpi ah lo ei, pawlkhatte in boxing kuan ah lo ei, ahi na, pawlkhatte in MM kuan ah Topa min pen lo. Ute naute, en i gualzawh dingte Pasian mangngilh ding ci-a Topa in hong gualzosak lo hi a ci kai ve kei bang. Bang hang hihte in gualzo hiam cih leh maw, hih pa gual gentehna bang ei muhna mate, Joshua Van bang pen Pasian in naupang no khat kum 5 sungah champion ngah theih nadinga bang hang Topa in lamsang vat hiam cih leh, hih pa lamsang leh mi tul tampi lak ka min hong gen ding hi cih pen Pasian mu ahih manin lamsang hi lel ahi ve. Hih pa pen ka pian in ah, a neu hang cip teltal in ah, muanuai pian in ah cih bang hi lo. Pasian in mi en lo. A tun, a tun en lo ci Pasian in. A pilna a tha khawng hi zong mate, a hoihna, mel hoihna, a kizep dan, a khala, a makeup, a brand cih khawng en lo Topa in. A lungtang en. Halleluiah. I Topa in lungtang en ahi hi. I brand teng en lo hi. Tua ahih manin ah Topa adingin ah i om omna pan ah Pasian min a gen ding hi. Thu-um mite hi ding hi hang. Halleluiah. Pasian min gen ding cih teh interview pai, kei Khristian hing, Jesu nei hing cih a kipulakna hi masa lo in ah, khatna bang na upna pen na cihtakna tawh lakkhia ding hi teh. Halleluiah. Na thu-upna pen thanuamna le lawp mahmahna tawh na sep na bawlna lakkhia ding hi teh. Halleluiah. Lungduaina tawh na upna Jesu mel lakkhia ding hi teh. Halleluiah. No Khristiante zu hai lua kicih ding khawng pen, tua pen Pasian min a daisak hi zaw, a thangsak hi lo. No citak si uh cia mate, thanuam si uh cia, mi sep nop lohte mah no sem veve mate. A chengpu khawng sem kei. Kei bang ka nasep lai pandan in dah, nasep nai 8 a kipan pen 7 le lang tung, nai lang cutin tung, Lai Siangtho sim. Lawmteng tungte nasep kuan dingte pai vo, khut kilen ni thu ngetpih. Ka lawmteng ciah kin, kei nai lang a pu sem. Ka boss pa bang ko pen ka nasep uh pen ni tha hi lo in ah nai tha, nai khat pen a lem 10 hi in ah. Amah pen bang ci hiam cih leh, nai cing ciah lel ve. Ko pen online pan van zuak ahih ciang, overtime na sep hang, a chengpu na sep hang, hong pia lo ding ka hi maw, hong ci pahpah a, lunghimawh lo a, tua sum piak ding pen. Boss, lunghimawh kei, kei tua hi lo. Hih teng sem leng customer ten tuni a i septe pen tuni a kipuak le zing ciang ngah pah ding ahih ciang a, a vante. Nai a taktak hi leh ko i a policy le bang hiam cih leh, nai 2 khit a order ciang kilet kha, nai 2 khit a hong ki order te le zing ciang ngah ding a kipuak ahi ve. A yang ken nai 6 ciang a order hong lutte nangawn pen ngah theih ding a hanciam in ah nai 8 le langlang ciang sem e. Ka pu bangin a sum piak beh ding dah luai cia, nai cing tai lo ciah phot, tuate koih le lo phamawh lo ci. Ken zo nuam kei. Ka cihnopna bang hiam cih leh, ka nasep ka khawl dingte ka pu bang a khitui luang zo hi. Nang khawl takpi ding maw, bang khawl ding? Hi kha sum hoih si a. Ci. Khawl ding ka cihte bel ci kei sam. Ei bel khawl ding cihte pute bang lungdam tuak zezen thei mate. Bonus khong piak sawm, khawl le lin khat na kha sum tu tuak pe mai ning, nasep lo hi kha khat ang pe mai ning hong ci mai thei e maw. Tua dan lo ding Topan thupha pe ngiat ta hen. Thu-um mite pen, ute naute, i Topa min i nuntakna tawh lakkhia ding hi hang. I kampauna tawh lakkhia ding hi hang. I nek i dawn tawh, ka min thei ahih manin ah mun sang in ah ka koih ding hi ci Topan. Topan mun sang in ah Paunak sungah bang ci, mihaute tawh, mipilte tawh kong kikhawlsak ding ci. Bang ding a, nopsa ding, ut bangbang a, a limtata ni ding a Topan hong deih hi lo. Amah minthangsak ding a Topan mipil mihaute tawh hong kikhawlsak nuam hi zaw. Nasep hoih hong guan hi zaw, khasum hoih teng pia hi zaw. Ei i ut bangbang, ut dandan a i tat nading Topan a eite thupha hong pia hi lo hi. Amah minthan nading, a gamzai nading a Topan eite hong deih ahi hi. Halleluiah. A neu 15na bang ci hiam cih leh, nong sap ciangin ah kong dawng ding ci hi. Jeremiah 33 a neu 3na zong gen hi. Topa i sap leh i Topan hong dawng ding ci hong kamciam hi. Ei lam pan i sep ding pen bang hiam, i sap ding hi. Halleluiah. Nung in ah Bible study zong nungzuite i thu gen hi a. Nungzuite in a haksat hun ah, huihpi le tuihual a tuah hun ah, Topa a sapte, Topan dawng in ah, a haksatna, a lauhna, a lungkhamnate uh daisak hi. Ahi hang haksa mahmah ta leh, lungkham mahmah, dah mahmah ta leh, Pasian sam kei leh, tua huihpi tuihual sungah amaute a nuntakna bei thei hi. Ahi hang sam kha bilbel ahih manin ah Pasian honkhia hi. I Topa sam ding hi hang, ute naute. I Topa pen sam leng hong dawng Pasian ahi hi. Halleluiah. Na kikohna a za, na khitui malte a mu, Late sungah bang ci hiam cih leh, i khitui malte thawl sung nangawn ah hong kholsak ci ngiat hi, ute naute. Biakpiakna phatna khong ah maw, a luang khituite mawk luang lo hi. Ni khat ni teh na teci ding Topan a deih ahi hi. Halleluiah. Khitui hong luangsak zo nai lo hi leh maw, Topa sungah i kisuk ding kisam lai ahi hi. Nidang in ah zong kei ka sangkah lai-a kipasalsak mahmah. Kei bel bangzah taka hong kivua, hong kisat leh zong kap, khitui luang kei ning a ci pa ka hi ve. Ahi hang Pasian tawh ka kimuh ciang maw, la mal khat bekbek nangawn khitui hong luangsak hi. Ciang tawh hong kisat a kap thei lo pa pen la mal khat, la mal nih, la dawng khat, ahih kei leh tang khat in i khitui hong luangsak zo hi. Tua pen Pasian itna hang hi zaw hi. Halleluiah. A tawpna bang ci hiam cih leh, nuntak sau tawh nang kong lungkimsak ding hi ci. Halleluiah. I Topa tawh i nget ding pen, Topa nang ka belh, ka muan, kei hong cingpa, kei hong kempa, ka Pasian na hi, i cih ding ahi hi. Halleluiah. I Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. I hunte cing ta ahih manin, mate, tua zah cin a nek khawm om lai ahih manin ah, a cian lai teng siapa, Jesu min tawh sam ni. Manpha i sa hia le guai? Topa kammal manpha i mah tawh tu laitak a diakdiak in ah, i kim i kiangate khawng hangin i khamuang ding i sak leh i lunghimawh semsem zaw citciat hi ei mate. I Facebook lawmte tungtawn khawng a khamuang ding i kisak leh i khamuang khol lo hi. Topa, tuzan in ah hih biakinn sungah inn nuai-ah kongkhak pen security code kikoih in ah bit hi cih i tel manin ah hih lai munah kip lungmuang takin i om theih mah bangin maw? Tuni a Sia Thang ta cih mah bangin ah ei kua tawh om cih pen i bitna hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah a tamzaw hong lunghimawhsak theihna tampite pen i leitung mit le bil panah i zakte hi a, khamuanna lungmuanna hong piangsak bel i kha mit le i kha bil tawh i zakte hi. Halleluiah. Tua ciang Pasian in a kammal pualam pan a mite khatvei zong hopih ngei lo hi. Den in ah Sawm Thang in ah Pasian kammal hong cisuk ziahziah in ah ka et gige hi in ah, Pasian kammal a kem mi i hih ding nakpi tak thupi hi. Halleluiah. A diakdiak khangnote bang nang tungah kong khelh khak loh nadingin Late nambat 119-na sungah na kammalte ka sungah ka khol hi ci ngiat. Kei khial lo ding, mawh lo ding ci-a kipasalsak hapet tentan a i bante gapsakna tawh mawhna a kitaisan zo ding hi lo zaw in, tua mawhna ahih kei leh siatna, ei a ding a hoih lona khat tawh i kipelh theih nadingin Pasian kammal pen i kep kul hi. Halleluiah. Tua hi tak ciangin ah launa, linna, dipkuat patauhna om tak ciangin ah Pasian kammal in ei pen hong kem ding. A diakdiakin ah the promise of God. Standing on the promise of God. A thuciamna pha ka muang ding hi, muang in om ning ci-a laisak mah banga. Mataw, tua i dinna pen leitung i mitmuh i bilzakte tungtawn hi masa lo in ah, standing on the promises of God. Pasian i kamciamte tawh a dingte pen kip hi. I Lai Siangtho sungah sehnel tungah inn lam, te le suangpi tungah inn lam. Pasian nang na kilamna koi teng. Zani in ah khangnote laupi, gimpi, tawlpi mah in ah 70 bang zanhak Pasian maipha zong i dipkuat i patauh laitak a dingin a hoih penpen na sep hi. Halleluiah. Jesu Khazih sungah thuklut semsem a i kip semsem leh community kisap penpen khangnote i pah lian hi hang. Amen. Hun nunung a dinga Pasian in ama mite a kisam a sak penpen in ah amah umin muangin a bel tinten, a puk pahpah lo, a hoi pahpah lo, a tam zawzawte i cih dandan hi loin Pasian in kammal in bang ci ci-in ah a nungta ding Topan khangnote hong muan mahmahte hi hang. Tawmcik bek hi ta lehang a hoih lam pen kilawh ding hamsa mahmah na hi zongin ah lungkia kei ni ci-in ah tuzan ken tawmcik khat maw taw khangno hun ahih manin ah tha hong pia nuam ing. Topa kammal na let tintenna hangin tawta hong sa om kha ding a, vaivai hong ci om kha ding hi, patau vet ken. Hih tawh na kiletcipna kha le update a kul ngei lo. Bangzah takin IT te, technology te, AI te hong sang semsem ta leh hih tawh na let tintenna le na nuntakna pen nauhciah ngei lo ding. Halleluiah. Zekkai ngei ngiat lo ding. A chingman, luman, niyaman i cih pen Pasian kammal le tua Pasian kammal a zang ahi Kha Siangtho bekin tua munah hong tunpih thei hi. Tua ahih manin ah pil mahmah siam mahmah napi in hai sia i cih om veve hi leitungah. A buaite sang mahmah napi in aw lawmlawm i cih om veve hi. Tuni in ah hun man, mun man, mi man i kituah theih nadingin ah Kha Siangtho pom in ah a kammal a pomte pen cikmah hun a nauhciah ngei lo hi cih tuni in ah khangnote a diakdiak khat hak zan hak thungente a paipaisate zong tha kipia nuam hang. Mi khat le nih hangin thadah ken. Dena cih bahbah a pai ngei nai lote zong maw taw, a diakdiak khangnote a dingin ah nasem i hih tak cianga tua pen i man hun penpen ahih manin kihel sin lecin Pasian zia pen force ba ngiat lo hi, force ba lo hi. A taktakin Pasian hoihna in mite pen kisikkikna mantak tunpih cih hi zaw hi Lai Siangtho sungah. The goodness of God lead through repentance cih hi zaw hi. Lai Siangtho om sitset hi. Peter in ah thupha teng nusia in ah kei mimawh hing ci-in ah a ngente a ngasate nusia in Jesu khe hong zuan hi. Pasian hoihna a mu taktakte pen kisikkikna mantak tawh a nuntakna kizomten. Halleluiah. Tua hi leh kisikkikna mantak nei a mawhna ei a dia hoih lo i nusiat theih ding pen i nuntakna a thupi penpen hi a, tua hi leh tua mun hong tungsak thei pen the goodness of God. Na nuntak ka nuntakna Pasian hoihna a tam theithei ka muh leh tua ka Pasian pen ken lungdamsak nuam, lungkimsak nuam maw? Tua ahih manin ah tuni tua zong ken hanthawt beh nuam lai ing. Hi in ah nakpi takin lungdam hang. Khangnote a diakdiakin ah i vaksuk i vaktohna ah i sungtum pusuahna Topan hong kem bit ngiat ta hen. Manpha hi, manpha hi. Tua ahih manin ah tuzan in ah zong kal khat sung a dingin mai kal sungah kikhopna kal khat sung zong hong pai man nawn lo zong om mai thei. Tua ahih cianga kha thak a dingin ah en nek khawm khat vei bek i neih hi in ah, tua tuzan in ah ne dingin a lunggulhte a khensatte hehpih takin ah na omna mun uh panin ah na dingto unla, khangno makaite in ah hong hawm in ah hong hawm khit tak ciangin ah hong hawm sungin a phatna la khat sa in tua khit teh Lai Siangtho mun khat sim in ah nek khawm nekna nei ding hi hang. Hangin ka maw so siang thei, bang dang hi lo Jesu si hi. Bangin hong damsak kik thei, bang dang hi lo Jesu si hi. Manpha hi hong luang si, Uk bang hong damsak si, tui dang ka thei kei hi. Korin masa a lian 10 a neu 16na sim ning ei. Nekkhawm bawlna ah a lenggah zu hangin Pasian tungah lungdamna ko-in i dawn ciangin Khrist sisan hangin thuphate eite in zong a ngahkhawm cihna hi lo ahi hiam? I balnen anlum i nek ciangin zong Khrist pumpi hangin thuphate mah a ngahkhawm cihna hi lo ahi hiam? 17, anlum khat bek hi a, eite mi tampi hi napi-in tua lum khat bek mah nekhawm i hih manin eite pum khat bek mah hi hi. Anlum etsakna Jesu Khazih pumpi hi-in, tua Jesu Khazih pumpi sung panah hong luang sisan manpha umin ah a sangkhawmte i hih manin ah, tuzan in ah eite pen tua Jesu Khazih pumpi sungah pum khat sa khat i hi hi. Upna neu mite, upna a sang zaw deuhte in ah tha pia-in kaito dingin Topa'n hong deih a, a puk a thazawm mite khat le khat thu kingetsakin kihuh kipanpih ding pen i Topa hong deihna hi. Hih bangin ah khomun le lenggah tui zat khop tak ciangin ah zong biakinn khat sungah zangkhawm in ah, hai khat pan dawnkhawmin, kuang khat panin i hawmkhiat mah bangin ah, a thupha zong a ngah deuh pawlkhat om in a ngah lo deuh cih bang om lo in ah, a ngahkhawm hong ci ahih manin, tua i ngahkhop theihna pen i vekpi in ah ei sepna a muang hi lo in ah, i Topa Jesu singlamteh tungah a pumpi mahmah tawh ei a dingin hong thuaksakin, a sisan manpha nang le kei a ding hong bawkkhia in ah, nuntak tawntungna mawhmaina hong ngahsakin, a kisia thei lo nuntak tawntungna hong piakna a ngahkhawm hi hang. Tua a um mite leitungah nungta lai i hih manin ah, a diakdiak Malaysia leitang tawh launa dipkuat patauhna sungah khatveivei haksatna, lungkhamna, lungzinna, dahna kahna zong tuak kha mah ni. Ahi zongin ah tuate sungah Jesu Khazih nang le kei a dingin Gethsemane huanah a khua-ul sisan luangzah dong dingin ah aman lunggimna, lungkhamna thuak khinta ahih manin, nang le kei lungnuam takin ah haksatna sungah lam haksa nuntak nuam i cih mah bangin haksatna, lungkhamna, sinkhamnate om lo hi lo napi-in, tuate sungah lungkim lungnuam tak i om theih nading i Topa'n hong thuaksak khin a, a pumpi mahmah tawh hong thuaksakna, tua thupha eite in a ngahkhawm i hi hi. I Topa Jesu hau mahmah napi-in ah, ama zawnna tawh eite mihau i suah theih nading ci ahih manin, Pasian kammal i upna tantan, i upna zahzah, tuni tu hunah a nungta nang le kei a dingin, a diakdiakin ah maikal sungah kal khat sung tawntung i nuntak, kha khat sung tawntung i nuntakna sungah i Topa Jesu in singlamteh tungah nang le kei a ding hong sepsakna, nisim i nuntakna hong kilat theih nadingin ah, tuni in ah a sisan etsakna hi. Khawm lenggah tui le a pumpi etsakna khomun a zangkhawm ding i hi hi. Na lungtang tawngah lungdamna ko in, Jesu aw, na tungah lungdam ing ci-in, Topa lungdam ung. Khomun le lenggah tui ka nek theih nadingun a khiatna thei lopi-in na zang kei un ci-in ah Korin khua mite na gen a, tuzanin ko hih khomun le lenggah tui, nangma sisan le na pumpi etsakna, kote a ding damna, kote a dingin ah suahtakna, mawhmaina ahih lam telin umin sang ka hih manun ah tuni nong kamvaikhak lungdam tak a zang thei ding ka hi uh hi. Hihte ka zat uh tak ciangin ah kote a dingin a hoih penpen lungsim kha pumpi damna zatui hong hisak ta in. Thanemte in ah thakhauhna ngah kikin, lamkhialte in lamman tawn kikin, a puk mite kipong kikin, ka nuntakna, ka lungsim, ka pumpi, ka gamtat, ka kampaute uh Khazih nangma minthanna ka suahna uh hong hisak ta in. Jesu min tawh siansuan thupha pia-in nong kamvaikhak khomun le lenggah tuite ka zangkhawm ding a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Na balkham inla, nang a dingin a kibalkham i Topa pumpi na phawkna in na zang in. Mi tampite mawhna a mai nadingin a luangkhia Pasian thuciamna thak a lak ka sisan ahi hi. Na vekpi un la unla dawn un hong ci hi. Mi tampite lakah nang zong khat hi teh. Jesu sisan vangliatna thu sangin tel na hih manin lungdamna tawh na hong inla na zang in. I vekpi in a dingto khawm ding hi hang. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross, Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna, kei a ding aw ka damna. Tua sisan, tua sisan ahi lungsim khempeuh tawh. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Oh, tua sisan ahi, tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross, Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna, kei a ding aw ka damna. Tua sisan hi. I Topa hong itna lian, hun tomno ci i Topa bia khawm ni ei. Ama hong itnate phatna la tawh pulak khawm ni. Pasian itte hi hang, Pasian maipha ngahte hi hang. Nei lo, itna sisan hong luang in, itna sisan hong luang in, a hong tanta, a tan hong bawl lamdang e, a tan hong bawl lamdang e, a hong kitel zawh lo hi, lamdang hi, i up thu hi, halleluiah. Amen. Halleluiah. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross, Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna, pulak khia aw. Kei a ding aw ka damna, tua sisan hi. Eima ut dan dan om in i leng zel a, i Topa mai-ah huan khan khawm ni. Oh, amah hi ei san lai, san lai, a hong it pa. Lampial san ah i om zong hong it lailai. Topa it bang itna dang om lo e. Topa it bang itna dang a om lo e. Halleluiah. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Amen. Halleluiah. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Oh, Calvary Cross, Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna, i galpa mai-ah pulak ni. I gal ahi natna, satna, lungkhamnate mai-ah pulak ni. Tua sisan ahi, tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Amen. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross, Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna, kei a ding aw ka damna. Tua sisan, i Topa Jesu Khazih sisan manpha hang lungdamna ko khawm ni. Pulak khia, i bikna hi, i damna hi. Oh, halleluiah. Haksatna, lungkhamna, sinkhamnate lakah kha nin kha gilote bawlsiat suksiat theihnate lakah, aw, tuni tan ka hong cing hong kem, hong liah hong dah tua Jesu Khazih sisan manpha hi. Ori ma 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 ra ma se ke re re mai si la mai ko re me. Halleluiah, ka damna Jesu, na sisan manpha hangin ka lungdam hi Topa. Ka bitna hi. Halleluiah. Huih lak kha nin kha gilote le zana leng thaltang lauhuaite lakah, natna satna lauhuaite lakah, aw, galte hong suksiat theih nadingte lakah ka bitna hi, ka daihna hi. Aw, na sisan vang lian kote damna hi. Aw, ri ma ra ma ra ma se re ra ma. Aw, kei a ding aw ka damna Jesu Khazih na san hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tua sisan ahi. Tua sisan ahi. Ka lungnop a kimna, ka khamuanna hi, ka lungmuanna hi. Aw, sak theihna pen Calvary Cross a sisan hong luangkhia, kei a ding aw ka damna, kei a ding aw ka damna, tua sisan hi. Na khut siangtho tawh na lamto vo le, i Topa citna kepna, a sisan manpha tawh hong tuamin, i muh theih loh huih lak kha nin hong susia nuam, hong nawngkaisak nuamte lakah tunin bitna i ngahna pen i Topa hong ompihna, a Tapa Jesu Khazih san manpha i hong tuamna ahi hi. Topa in note thupha hong pia in hong kem ta hen. Topa in note tungah a maitang hong tangsak in note hong ompih ta hen. Topa in note tungah a maipha hong pia henla, note tungah nopsakna hong pia ta hen. I Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho makaihna, Kha Siangtho kilawmtatna, Kha Siangtho sathau nilhna, liahna, ompihna thupha in ah, tuzanin biakpiakna hong lui hong paikhawm a ta mimal khat kim ahi zongin ah, pawlpi mi a neu pen a lian pen nong tungah tu le a tawntungin i vaksuk, i vaktohna, i vaikuan, i vaiciahna, i sungtumna, pusuahna khempeuh eite tawh a kibangin ah tu le a tawntungin hong om tawntung ta hen. Amen. Nakpi tak lungdam, Topa thupha, kha thak thupha, na ziat na vei na nung na mai-ate, kha thak thupha nang kici vo, pawlkhatte a dingin ah kha thak.